La fogata de San Juan. Ese domingo, como tantos otros, deseaba más que nunca sumergirme en el diario del día, pues fundamentalmente me interesaba un artículo que abordaba el tema de las festividades de San Juan. De modo que, en cuanto pude liberarme de las tareas de la casa, me senté a la sombra del cedro dispuesta a leer el artículo en cuestión. La noche de San Juan, decía la nota, es una festividad de origen muy antiguo, influido por ritos precristianos vinculados a los ciclos de la naturaleza y la fertilidad. La ceremonia principal, proseguía, se caracteriza por el encendido de hogueras en las calles y plazas donde se reúnen familiares y amigos. La esencia fundante de este rito, continuaba el investigador, era por un lado dar más fuerza al sol, que a partir de esos días iba haciéndose más débil, y por otro lado, simbólicamente, el fuego también aludía a una función purificadora en las personas que lo contemplaban. De hecho, agregaba, en algunos pueblos aún existe la creencia que durante esa noche se comunican seres de otras dimensiones para exorcizar los encantamientos provocados por los malos espíritus. En el afán que nada ni nadie me distrajera de la lectura, cerré el celular y con el termo y el mate listos sin interferencias, pude profundizar la causa de la eterna disputa sobre la verdadera noche de San Juan. A continuación, la nota expresaba que en muchos lugares del hemisferio norte las celebraciones tienen una conexión directa con los festejos por la llegada del solsticio de verano, el 20 y el 21 de junio, y coincidente con las celebraciones del Día de San Juan, el 24 de junio, y las verbenas de San Pedro, el 29 de junio. En efecto, el artículo comentaba que en ciertos lugares las celebraciones se realizaban la noche del 23 de junio y en otras la noche del 24. Y que en España, por ejemplo, se comenzaba la fiesta con el encendido de hogueras para incinerar un muñeco o ninot y se culminaba con miles de fuegos de artificio. La nota incorporaba testimonios sobre rituales nocturnos en los que recogen plantas aromáticas de varias clases que se dejan en agua para lavarse a la mañana siguiente con la certeza que podrán desarrollar poderes clarividentes. Para mi sorpresa, el artículo daba cuentas de la vigencia de la celebración que aún se conserva en muchos puntos de Europa y Sudamérica. El hecho es que, aseveraba el autor del informe, en Argentina la noche de San Juan se celebra el 21 de junio, con fogatas o fogaratas, y en torno a las mismas, grandes y chicos de las barriadas se reúnen para cocinar papas y batatas al calor del fuego. El autor agregaba que también se preparan muñecos para simbolizar en ellos sentimientos a quemar, y que a través de sus llamas pueden elevarse al cielo plegarias en la esperanza que sean escuchadas y se cumplan antes de la próxima fogata. En este punto, mis ojos se humedecieron y se empañaron los lentes. Obviamente, el artículo periodístico había aguijoneado mi memoria hasta vulnerar cualquier resistencia, si acaso ésta hubiera existido. El fuego del hogar crepitaba, incentivado por la resina de las piñas, mientras en las profundidades más remotas de mi interior se ovillaban la luz y la esperanza. En consonancia, los recuerdos sacudían a mi mente como retazos de infancia que me remitían a momentos felices en el barrio que me vio crecer. En efecto, era allí, durante la primera quincena de junio y ante la proximidad de la noche de San Juan, cuando nos envolvía la misma efervescencia
que sabían contagiarnos los españoles, los italianos y los alemanes del vecindario. Consustanciados con esa euforia, cada uno asumía un compromiso, y la primera tarea que se nos planteaba era limpiar el terreno baldío de la esquina. La segunda, acopiar ramas implorando que no fuese a llover, de modo que iniciada la última semana, un cúmulo leñoso iba creciendo hasta alcanzar una altura descomunal. «Estuviste flojo, chorlo», reprochábamos al que había sido esquivo con el trabajo. Acto seguido, potenciábamos el ingenio al máximo a fin de acordar qué cocinaríamos en la fogata. Pan, tomates, papas, patatas, chorizos, proponíamos eufóricos, como si discurriésemos sobre el tema por primera vez. Nadie se atrevía a dudar de las delicias de un choripán acompañado con tomates, papas y batatas asadas. Y si bien todos poníamos manos a la obra para el acopio de víveres, en realidad sabíamos que al distribuir las responsabilidades, los únicos que podrían conseguir los chorizos eran los hijos del almacenero del barrio. Ya saben, nosotros limpiamos el terreno y juntamos las ramas, pero ustedes traen los chorizos, dictaminábamos amenazantes. Por supuesto, los demás ofrecíamos el pan, las papas y las batatas. Habida cuenta de lo convenido, nos lanzábamos a la conquista de la figura que para ese momento histórico en particular se tornaba en la más importante e inalcanzable: el señor almacenero. De modo que nuestros amigos, huelga decir, los hijos del almacenero, sufrían como marranos ante la presión de hurtar los chorizos de la empresa familiar. Cada día, todos los miembros de la pandilla los presionábamos impiadosos. «Hagan buena letra, che», les recomendábamos imperativos. Nuestros amigos, quienes en nuestro imaginario aparecían como los más encumbrados del barrio, comprendían la importancia de la misión e iniciaban maniobras de avanzada hacia el flanco más duro de roer: el señor almacenero, o sea, su padre. Por tanto, el hijo mayor, de casi 11 años, limpiaba con esmero las instalaciones y ponía el ingenio al servicio de una misión: aplacar la furia del padre, que ya le había contestado con una buena pateadura en el trasero. El hijo mayor, decíamos entonces, decidió hacer sus aportes para aumentar durante las semanas previas los ingresos al negocio en moneda contante y sonante. «Yo limpio, viejo, junto lo que anda dando vueltas por ahí y de paso le sacamos unos pesos, ¿te parece?», ofrecía sonriendo de costado. Su intuición le indicaba que en el almacén del padre podían ofrecerse diarios y revistas usadas, latas antiguas, lámparas en desuso y cuanto artefacto inservible anduviera dando vueltas por el hogar. Obviamente, los promocionaba con llamativos carteles pintados con lápices de color, instando a la compra en un plazo perentorio. En simultáneo, el hijo menor, de apenas 8 años, aportaba sus juguetes viejos que también eran exhibidos durante esas semanas para la venta. «Ese monopatín está trabado. Y ese teléfono que me trajo la tía ya no suena», sugería con el fin que autorizaran su comercialización. Obviamente, los demás amigos hacíamos el aguante yendo y viniendo una y otra vez al almacén con cualquier excusa, a los fines de auditar el incremento de las ventas. En el transcurso de estos avatares, caímos en la cuenta que la humedad y el calor, increíblemente inusual para la época, habían traído una plaga de bichos cascarudos que volaban próximos a los faroles de la calle para terminar estrellándose contra la tierra apisonada. Ávidos de aventuras y monedas,
decidimos levantar apuestas entre los chicos del barrio. Ello implicaba que cada uno podía elegir su cascarudo. Luego se delineaban las sendas en la calle con ramitas, levantábamos apuestas y al grito de 3 intentábamos dar ánimo a los pobres bichos para que alcanzaran la meta lo más rápido posible. «Vos le pusiste el pie para desviarlo, tramposo», gritaba el gordo a punto de llorisquear. «A mí no me agarran más», se quejaba Nicolás. «Y buah, la próxima elegí uno con cuerno», soltaba indiferente el triunfador. «Las líneas estaban mal dibujadas, negro», reclamábamos frustrados. Efectivamente, pese a que la selección de los contendientes era sumamente cuidadosa, casi siempre ganaban los que tenían un cuerno semejante al del rinoceronte, y los pocos centavos que se juntaban eran una inversión a futuro para los ansiados chorizos. Por otra parte, nuestro amiguito, el hijo más pequeño del señor almacenero, había decidido armar espectáculos en el interior del almacén con la clara idea de entretener a la clientela mientras esperaba ser atendida. Y como pese a estar en el mes de junio, el calor seguía en aumento, haciendo honor al denominado veranito de San Juan, los sapos rechonchos acudían al pie de los faroles para conseguir los cascarudos como alimento. El hecho es que nuestro amigo, fantasioso y ocurrente a más no poder, tomó cordeles de colores para enlazar los sapos a fin de entrenarlos y lograr que hicieran piruetas sorprendentes. Pero como tal estrategia de marketing, lejos de atraer, aterrorizaba a la clientela, por indicación de su señor padre, decidió brindar el espectáculo en la vía pública. No obstante, ante la inusual ocurrencia, las chicas se negaban a transitar por nuestra calle. A las risotadas las veíamos huir presas de pavor ante el espectáculo de los sapos enlazados, exhibiendo irreverentes sus panzas desnudas. «Idiota», soltaba la turca mientras corría más no poder. «Asqueroso», insultaba la Zule mientras huía despavorida. Así transcurría la semana previa, y como pese a nuestras tretas infantiles, el señor almacenero continuaba resistiéndose a donar los chorizos, cada padre terminaba comprándoselos. A modo de corolario, recuerdo que esa noche, mientras saltaban las chispas como luciérnagas en la fogata de San Juan, cada uno devoraba los chorizos humeantes con el pan caliente. Después, pinchábamos con las ramas más largas las papas y las batatas asadas, mientras cantábamos radiantes de felicidad. Acerrín, acerrán, los maderos de San Juan piden pan, no les dan, piden queso, les dan hueso.